So, hello guys, welcome back to my channel. To aji moikhan Jipijang nodi jai ase, jal duita maribole. To apni khan sai thakibi, jaga puncha kena apni khan dikhai dibo. Aru etu ase moi la Koilen la subscriber khan, moi la viewers khan. Tai la to simple Kenjin da phone ase, hoilebi subscribe kuri dise tai bi. Moikhan la jaga pra move kuri ase. To apni khan ke spot jaga jam sham ni dikhai dibo. Etu la rasta to moikhan Nagaland la side nohoi kena Assam la side birabole ase. To aru rasta bi bishi bhal thakibo. To apni khan skip nokurina sai dibi. To moikhan sabi, etia Assam right, Assam te rasta eman bhal ase. Etu rasta jai ase ami khan to. Sabi cloud la view bi sabi eman sundur. Heaven te boha nishina ase. Nagaland te bi enaka town te ena rasta thakile to bishi sundur hobo thakise. Iman dangor napabo. Etu nahoi, natural. Etu Assam border, Nagaland border te ase. Gorom bi gorom ase na, bel se olop. Etu moi charjun aji bi. Moi nishina. Etu. Kala BTS. Etia moi Yawkhu punchi kena ase. Yawkhu village. Ek hapta pali hoise. Ek hapta par hoise. Oh, ek hapta pali hoise. Aro dhan khan tu kunba tu ulai loise. Eman sundur. Dhan kheti etia season ase. To koa nishina ami khan etia Hoshe nodi punchise. Etu Jipza koi na? Pathor nodi Jipza. To jal maribole ase spot to. Aru etia moikhan bhat sabji banai khabo. Aru etu moikhan la group khan moikhan pasjun ase. Oi, Black BTS. Sena oi. Nai, nai. Black Cobra. King Cobra. Tara naam Cobra mati dia ase, ki naam tu? Ene, to, moikhan etia shuru kuribo. To, apni khan update di thakibo. Skip nokori sai thakibi. Video to intense. Interesting hobole ase. खाली माछ एक भी नहीं मिला। Heavy. Etia kiman ahibo? Pathor mas paise koile aru A1. Hoi, hoi. Pathor la jaga ase, time time te pathor para ena phasi jai jal tu. Aya. Chalo. Etu toh pabo nishina ase, kile koile pani te bishi force nai na. Pani force thaka te toh sob jal para uthai uthai kena loi jai pani para. Ase pathor. Are, tate moi kiba nokoribi de. Jump maribi. Jump kurile bi koa. Jump maribi, jump maribi. Jump maribi na, photo khichibo to. To aji moi la picnic tu ase guru mangso aro gun tu eman moza. To ami khan bhat khai kena ulai jabo. Apni khan next video te log kuribo. To morom para subscribe nokora khan subscribe kuri dibi. To thank you for watching. Mani cha. Mas khan dur lise, mas tu eman napao hoile bi sabji tu mani te guru mangso khai na, etia bhat khabole ase. Yate ekjon, etu duijon, tinjon, charjon, moi pasjon, aro bhat tu ase naki, enka jaga eman bhal jaga te enka bhat kha tu na, pani la awaz huna bhat kha tu na, ekdom moza. Tamacha shuru kurile ase. Ne, piche te dikhai dibo. Chalo, shuru karo. Le, chalo, start. Amen. Praise the Lord. Age te borta jaga te jaman ni hoise. Etu jaga sob sapha. Etu jaga te. Hoile etu toh moikhan bishi khaise de, manu jaga te bi. Hoile main toh, ephale bhat sabji bishi hoise. Hoile bi, bishi khaise de bhat toh aji de. Age te eman borta thaka toh. Eman hoise. Manu etia toh give up toh kora nai, khabole ase manu. Kali bhai moi jani last finishing. Moi jani aro tai third. Tai third. Tai third te buise. Ita na ase, eman jili bhat khotom, kha khotom hoi. Aru bhalu. Ito ne, kami na bhat khare. Ami khan la bhai tu pura khotom kuri di ase. Etia tu pura khotom hoise. Etu khan tu kha la manu nohoi. Ene sai thaka la manu ase. To tai khan tu nakhabo koise. Tok to ami khan khaise, eku nohoi. Lagi de. First video te bhat eman borta thakise na. Etia toh eman hoise. First te alop bishi thaka toh. Last. Etu dikha ase na, etu toh moi khotom kuri toh last ase. Hoile bi bhat eman borta thaka toh khotom hoi jaise. Oh, yes, yes, yes. Oh, ebar, ebar. Nai, nai, ebar dikhi, dikhi, dikhi. Khatam. Khatam. Dikhi na sa khatam. Are mane, ai, daman khaise moza de. View, especially view na. View khan. To koa nishina, ami khan to mas tu dhuribo para nai, to ami khan ke mas tu dikha nai, to picnic kuri kena ami khan ja ase. Next video te log kuribo.